Mangc deix dongh naaiv, mangc deix, mangc deix, mangc deix dauh naaiv. O, hlo nyei wuov. O, ga'naaiv. Mbatc mbiauz naaiv gaax domh nauz. Ken jienv, ken jienv nzueic hlo loh, gaeqv gaeqv nyei. Mangc jienv, mangc jienv ndiev wuom oc. O, mbiauz yangh gorx. Ngueic nzueic gau, nguaaz yangh nyei. Dongh mv setv mbiauz, dongh mv hoqc mbiauz hnangv oc. Mbatc mbiauz naaiv, muonz gau naaiv. Nie, mbatc nyungc mbiauz naaiv, yie mbuo ga'naaiv muonz gau ga'naaiv. Iu-Mienh waac video a'hneiv zorqv yie aengx caux jienv tongx nimc zipv taux mbuo yietc zungv Iu-Mienh muoz-doic, gorx-youz dorc muoz mbuo dauh dauh oc. Ih hnoi yie aengx da'nqaang daaih naaiv mbatc mbiauz loh, zoi jienv diuc naaiv. Zoi jienv diuc ndau. Mienh muoz-doic naaiv mbatc mbiauz naaiv njang jangv gorx, mienh muoz mbuo mangc gaax naaiv. Zoi njiec ndiev ngaanc mangc jienv ndiangx bung naaic, zoi mingh naaic, nyutc ziux jienv mangc naaiv nqaengc orv naaiv. Zoi njiec ndiev bung liuz, sueih zuov jieqv ih hnoi aengx. Taux naaiv daaih zoi jienv diuc aqv. Mienh muoz-doic mangc gaax norm njang naaiv gengh se jangv gau. Nyutc ziux daaih mangc mv nangc zien mv baac lorqc. Heuc mv kuv daaih mangc gaax, ganh zoi jiex. Yeah, this small. I think this size 6. The ones I'm using. Yeah, just right here. Above the mosquito. Yeah, right here. Oh, okay. You're using the 3 Yeah. deal. Okay. Yeah, I have a Bigger, right? You have bigger than this? Oh, okay. Singular red hook. Yeah, it does work too. Okay. Yeah, try that. Yeah. So no luck, huh? No luck. Just come for fun. It's terrible. Yeah, I know. Over, like, this is the third week of nobody catching anything. Yep. Ridiculous. I think right now the season over, maybe. Yeah. Well, like the older people, they were, like, saying 'cause of the full moon. Oh, yeah? Yeah. Like last month, a lot of people catch a lot, but I don't know. Yeah. Really? Right here, this area here. Oh, last month? Yeah, this spot, yeah, last month, yeah. Yeah, last month people were catching things. Yeah. I don't know. But this month, I don't know. It's just bad right now. Just try, maybe we have good luck, we caught some. Yeah. All right. Try. Niaa, mangc gaax naaiv, domh naaiv gaengh longx nzengc qaqv mangc gaax ndaaih go. O, naaiv kuangx nyei naaiv. Zoi dangx loh, naaiv kuangx nzengc. Go duqv ndongc naaic, longx nzengc qaqv ndongc naaic. Hnangv nor lorngx jienv. O, keu duqv daaih loh. Mangc gaax. Mangc gaax nzunc. I nyungc. O, henv nyei, henv nor. Ni daaih jangx wuov. Daaih jangx mbatc ndaangc nyei. O, naaiv nyanc nangh nzung wuov. Nangh nzung. Mv zeiz daaih jangx nyungc mbiauz. Seix mangc gaax. Mbuo baeqc nyei. Dongh nyungc nangh nzung kuangx jienv ninh ngaanc aqv. Zuov jienv mangc gaax loh, mbiauz zoi jienv i kuv diux. Mv gaengh buatc mbiauz nyanc niaa naaiv. Maengx deix i dauh hiuv diux nzuonx mv baac lorqc. Maengx deix i dauh janx aqv. Nanv ninh gu'maeqc njuov naaiv buoz, gu'maeqc njuov ngaengc daaih buoz kaqv sopv maiv nanv ga'naaiv mv jienv nor. Zueiz jienv mangc jienv ndiev ndoqv, mbiauz nyanc mv nyanc yaac mv hiuv, guai sueih zueiz jienv. Buatc mbiauz nyei eix leiz naaiv daaih hnangv nor. Mv hnangv mbuo mingh faaux mbong wuov nor, jiex norm zorng mv maaih, meih aengx jiex norm zorng lorz. Saau jienv mingh naaiv mbatc mbiauz naaiv mv haih loh, zueiz dingc naaiv haaix ndau mv haih mi'aqv. Maanc borngz haaix diuh longx gaeqv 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 deix niaa. Mv duqv lorqc, mv duqv lorqc, mv duqv lorqc, mv duqv lorqc. Mv duqv lorqc, ninh daaih jienv yiem nyei, mv duqv lorqc. Hiuv jienv daaih, ninh daaih taux ndau daaih. Ndau ni, ndau ni, buatc la'wuom huaa deix ni. Deix yietc ziangx mbiauz-gopc nor. Maanc deix domh nauz, maanc deix, maanc deix, maanc deix dauh naaiv. O, hlo nyei wuov. O, taux ndau daaih nzengc. Mbatc mbiauz naaiv, muon gau naaiv. Ni mbatc nyungc mbiauz naaiv, yie mbuo ga'naaiv muon gau ga'naaiv. Domh nauz mbatc jienv duqv daaih loh, maanc deix, maanc borngz, maanc borngz, maanc borngz jienv duqv daaih loh, ga'waav se ga'waav. Nzunc dauh bueiv aengx zoi jienv, zoi jienv ninh nyei diux nor, ninh ganh nyei caa yaac ndiqv ndiqv jienv mi'aqv. Duqv dauh mbiauz daaih sin zinx daaih mangc caa mv buatc benx, zoi loh. Bueiv meih nor ziangh hoc hnangv nor caa yaac ndiqv jienv jiex mv jangx mangc fai? La'kuotv mbokx wiuv mbokx waauv haic nyei haac. Aengx zoi, aengx zoi domh nauz. O, zoi jienv ndiev loh. Naaiv gaax domh nauz. Ken jienv, ken jienv nzunc hlo loh, gaeqv gaeqv nyei. Mangc jienv, mangc jienv ndiev wuom oc. O, mbiauz yangh gorx. Mv gorx. Ndau nyungc ga'naaiv, dongh wuov nyungc ga'naaiv mbiauz gopc. I dauh saah naaic, yietc dauh. Hlo nyei. Maanc hnoi naaic hnangv sturgeon nor, naaic baeng jienv cuotv nor. Toi cuotv daaih loh aqv. O, naaic hlo daaih naaic hnangv nor haih longc. Ndongc naaic hlo naaic yie mbuo naaiv longc duqv. Laengz zingh dauh domh nauz ga'naaiv mbatc daaih bun yie mbuo. Se mangc gaax gaengh nyanc jiex nyungc mbiauz haic nor gorngv kuv nyei nor. Corc daaih kuv lorqc. O, ga'naaiv hlo gau ga'naaiv. Nueic nzueic gau, nguaaz yangh nyei. Dongh mv setv mbiauz, dongh mv hoqc mbiauz hnangv orqc. Ga'naaiv mbiauz yietc dauh hlo hlo ga'naaiv. Nguaaz yangh nyei. Hnangv nor oc, mbiauz yangh nzueic gau ga'naaiv. Ga'naaiv mbiauz nzueic gau ga'naaiv mbiauz yangh. Aengx bungx yie ndiev nduqv. Mangc ga'naaiv mbatc mbiauz mienh maaih deix janx daaih niouv jienv wuov trailer dingh jienv jiex naaic, njiec naaiv mbatc mbiauz bueix naaiv ndoqc hlen lo haaix. Cie dingh jienv jiex wuov. Jiex naaic baeqc naaic, yie mbuo cie dingh jienv naaic, yangh jauv njiec ndiev naaiv yuonh nyei kuh yangh jauv daaih orqc deix dorngx naaiv. Yaauc ga'lorqc mangc ga'naaiv mbatc mbiauz dorngx. Yuonh nyei kuh yiem nyei ndau naaiv njang hlen ndoqc hlen naaiv. Ndau baengh ndau yuonh nyei kuh yiem nyei orqc deix dorngx naaiv. Gaengh cuotv ndiangx-normh buatc ndiangx-saeqv hnangv, ngaanc mbuo mangc jienv deix ndiangx naaiv, mv dangh naaiv corc se juangv haic. Ngaanc bung wuov ndiev, ngaanc bung njang ngaanc haiz nor gorngv mbiauz nyanc nyei norm bung, mv baac mv gaengh mingh seix yietc nzunc. Mv gaengh mingh mbatc yietc nzunc, nziex huaav maiv mienh mbatc nor, mbiauz gauh nyanc diux mv baac. Ga'naaiv ndiangx nzueic gau, diuh baav ndiangx oc, naaiv nqaai gau, njang gau, deix dorngx. Yie mbuo naaiv zoi jienv diux naaiv, zuov jienv gaengh buatc dongz norm ziangh hoc yaauc gau naaiv.